Caretaker ng posisyon ng sakit. Lydia. Lydia. Lydia ng maliit. Iba. Tayo mo. Balodong. Balodong. Tayo mo. Kaya mo ang dyanan ka. Minister mo. Mayap at magrasyang bengi kaya kayungan sablang kapatad, king kasalpantayanan. Pag masusyan taya pungeni, ing kapiesta ng San Juan Maria, Vianney, ing patulunan daring ega naganang pari, king mabilugayato. Kaniting ba na nakapag masusyan, yabe tala po karing kaya katamong panalangin, ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ng balang metong kaya katamo, laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan daring kapatad tamong miapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatad tamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kaya katamong eganaganang frontliners. Para king kebaitan dari Danilo Maglaki, para king special intensyones dari Christian Joshua Angeles, Ann Paulette Malang, ding DBP employees, Pinky Feliciano Pangan, Mayet Alfaro, Mary Grace Sabado, Mary Manette Pineda, Leila Abiog, Juliet Masirag, Jonel and Josuel Pamintuan, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, the St. Jude Tadeus Parish Pastoral Council, and the St. Jude Village Officers and Homeowners. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari, Jesus Simbol, Robert and Mercy Abara, Noel Santos, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bondok, Mark Lester Arce, Jose Mercado, Annalyn Ocampo, Merla Mangalus, Erica May Pulusan, Nilo Udan, Alan Guzman, Richard Cabalya, Paswing, Juanito Simon, Marilyn Mangalus, Lydia Manalili. At para king alanganggang kapaynawan daring kapadamong Mayango Nabie, Norma, Ramon Carreon, Edgardo Dalay Jr., Maxima Espinosa, Arturo Bitog, Marcelo, Dolores, Roman, Roberto Lacsina, Mario Yazon, Dominga Mercado, Pedro Aguilar, Marco Junio Somido, Mark Louis Tongyo, Rosita Aguas, Ligaya Lacson, Johnny Sir, Digna Balodong, Magdalena Maglaki, at ding sablang kaladwaking purgatorio, at deta ngalanang makaganaka pakarela.
Iligtas mo ko ngeni, o Diyos ko. O Ginoo, agad mo kong saupan. Iga Ginoo ingka kong talasawok at talapan at bus. Agad mo ko sanang saupan. Anting meto nga pamilya ng Diyos, mitipon-tipon damungan, king lagi ng ipa, ang boning anak, ang boning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginuta mong Jesucristo, ing lugod ng Diyos, ating pamakiyagom ng banal na Espiritu, manatili asa ng barati kay kayungan. At keka antimorin. Kakaluguran, king mit mong kapagkumbaban, ganakandalang ngengeni at sisyan, ding sablata mong kasalanan, at adwanta mo ing kalam ng lunos at kapatawaran ng Ginoo, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Ginoo kang mengat mo, king nanumang kakulangan ng San Juan Maria Vianney, man maging pari at maging patron daring pari. Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Ginoo kang meging uliran ng San Juan Maria Vianney, bandumugan dering taong bisang magkumpisal at manyawad kausukan. Kristo pakalolo. Kristo pakalolo. Ginoo kang minantabe kang San Juan Maria Vianney, king pamibabalik na lub karinge mayap ng Katoliko ning Ars, aminuna ng parokya. Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na gadamo, at king pangapatao daring kasalanan damo, idala na gatangan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin damo. Oy paming mayupaya, gewa meng makapasubali, San Juan Maria Vianney, king sigasig ning kayang pangapari, at kapag malasakitan para king kekang balayan. Kapamilatan daring kayang alimbawa at panalangin, agyagan, ayagyag minuman sana ring kay kaming kapatid, papunta king lugod ng kang Kristo, at akayabe milang miras king alananggang ligaya. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Jeremias. Sinabi na kanako ning Ginoo, ing Diyos ning Israel. Isulat mo king metong nga libro, ing sablang bagye sinabi ko keka. Nga na ning Ginoo karing taong keyang pinili. Alang panulo para karing kekong sugat. Ela malyaring kumayap ding galos yu. Alametong man kaya kayong lumingap. Alang lunas para karing mengal bagyong balat. Alang kapanayan para king kekong pangakayap. Kelingwanda kayo ring sablang kaya kayo malsinta. Ala na kaya kayo bisapang magdulap. Liso banda kayo antimoing metong akalaban. Ing digpa kaya kayong parusa, binayang mabayat, uling dakal ing kaya kong kasalanan, at maragul ing kaya kong dewakan. Tuknang nakong daralong tungkol king kaya kong karamdaman, alang panulo para king kaya kong ikakayap. Makayanda kong parusan, uling dakal ing kaya kong kasalanan, at maragul ing kekong dewakan. Nga na paning Ginoo, ibalik ko la ring taong kanakong pinili ing labwadda, at lunos ing pakit ko king balang pamilya. Ing Jerusalem, malarin ya, at pati na ing palasyo na. Ding karing manuknangan, kapuryan ing idalitda, kulisakla king tulara, king pamamilatan ning bendisyon ko, dakala king bilang, ing kakong bendisyon, at danana lang dangalan. Ibalik ko ing matwa ng kayupayan ning labwad,
at pasibayo italakad matibe. Ding sablang karelang liligalig, mi parusan la. Ing pamuntok da, manibatan niya king mismong labwad da, at karing kabalenda, ing prinsipira. Potang agkatan ke, lumapit siya. Ninawari ing mangangas, nungeya meyakumbira. Ila ring maging taong kanakong pinili, at ako, ing maging Diyos da. Ako, ing Ginu, ing magsalita. Ing amano ning Ginu. Salamat king Diyos. Dalit apakibat, ing pakibat tapu, ing Ginu italakad ning miyumaning siyon, at luntoya king sabla ng ligaya. Litan tayo po, ing Ginu italakad ning miyuman ing siyon, at luntoya king sabla ng ligaya. Pitakutan dering bansa ing lagyuning Ginu, at ding sablang ari keti king yato. Pitakutan da ing keyang upaya, potang italakad ning miyuman ning Ginu ing siyon. Ipabal na ing keyang degulan, dalong ding misasakitan, keyang pakiramdaman, at panalangin da keyang tingiran. Ing Ginu italakad ning miyumaning siyon, at luntoya king sabla ng ligaya. Isulat yu para karing daratang alahi, ing depat ning Ginu. Ban pati ding pamibayit, munyelang kapuryan. Karing king sanktuaryo na banwa, ing Ginu tinandoyo. Ibat banwa ing yato linawene, ing sayingsing ding makasukol dimdam na, at ding miyatulan mate itimawa nala. Ing Ginu italakad ning miyumaning siyon, at luntoya king sabla ng ligaya. Ding anak na mibiyebyelang mitmong kapanatagan, at ding palipira manatili lang alang kapigaganakan. King lalam ng kayampunan. Inya ding tao karing siyon, lagyo na karelayang ihayag, at ding tao Jerusalem, karelayang pasalamatan. Potang ding miyayaliwang bansa at kayarian mitipon la, at king Ginu sambala. Ing Ginu italakad ning miyumaning siyon, at luntoya king sabla ng ligaya. Talakat tapo pang parangalan ning maya pabalita. Alleluia, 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 Alleluia. Itangan po. Ding amano mo, o Ginu, espiritula at bie, at ilukeka ring amanong babye-bye alanganga. Alleluia, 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 Alleluia. Ing Ginu manatili yagay kayo, At keka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpanggang San Mateo. ligaya keka o Ginu. Kay baddang mengan at kinabsiring sabla, agad nung pepasaken Jesus king bangkaring alagad na. Pepauna na nalang di nalakit king kangatba na ning pampang, ning dagat-dagatan kabang ya Pauliano ring daw. Inya nga Pauliano ring daw, minukyat yang magdili-dili king meto nga bundok, ban manalangin. Mirasing bengi, magdili-dili ka rin Jesus dapot ketang oras sa ita ing bangka at tsuking libutad ning dagat-dagatan. Sapul-sapulanay ning alon, uling makasalungat ya king tsup ning angin. Pila taning alas 3 at ning alas 6 ning habak, Jesus pintalano ring alagad na. Lalakad ya baboning danom. Kabud ding alagad, ikit ding lalakad baboning danom, may ngilabot laking takot. Multuya, ngarang sinabi, at kinulisak laking takot. Agad-agad minaw siya karela Jesus.
Eko tatakot nga na, ako Jesus, kayo mitatakutan. Kanitay Pedro nga nang kinulayip, Ginu, nung ikapin, iutos mong muntako kay kababo ning danom. Mekeni, nga nang mekiba desos. Inyay Pedro, kinuldas siya king bangka at migmulayang linakad babo ning danom, papunta kang Jesus. Daputin niyang dimdam na ing masikanat tsup ning angin, tiblane ning takot at migmulayang limbog. Sagipan mo ko, Ginoo, nga nang kinulisak. Agad-agad inabot ni Jesus ing gamat na. Tela ni Pedro at nga na, Abe, kay namo kasalpantayanan, bakit mi kakuno ka? Pareho lang sinang paking bangka, at kasampara tinok ng chichup ingangin. Dingalagad ang makasakiking bangka, simbande Jesus at ngara. Tutupin, ika ing anak ning Diyos. Inya nga dalakitan da na yung dagad-dagatan, sinadsad la Genesaret. Kilala re, ding tao ka rin ni Jesus. Belitanan de, ing kabilugan na balen king panyatang ng Jesus, inya de laro kaya ring sablangating sakit. Inawad da kaya, ing ipaintulot na sang tagkilde ring masakit ang yang itamong borlas ning kayang imalan. Ding sablang neka tagkil kaniti, kinayap lang lubos. Pagamalan kong bininyagan, ing mayap ng balita ng gegatang galigdasan. Kapurian keka o Kristo. Ako po'y among Edwin Bisda. Tao ko po Bulacos, may kimiyang kura paro ko yamong. Pero makadistino ko po king Camarines Norte. O po migaga na ka, COVID-free kami po. Ita po biya ako migaga na ka, niyang karas ko kayan Pampanga, ano kadakal pala din COVID. Tatakasan ko rin COVID, mas dakala pala kayaning ka na akong balin. Kanito pong kapiesta, naning kaya kaming patron ni St. John Marie Vianney, kaya inisip ko, kanin ko kaya pwedeng makipag-celebrate. Misa rin kapiestan ning patron na ring pari, San Juan Maria Vianney. At metong ka ring kilala tamo, kimbiyan ng San Juan Maria Vianney, kayang panahon, kaya pining pepadalade king Ars, kaya meto nga malating balen, karin king Francia, niyang luba ng pisamban, mila ko may nga lambot ya. Uling madalumdum yung pisamban, kay bat kasnayang agi, alang sisimba, may makapangay na, bayo kang assign, pura paroko, yung dasan mong parokya, alang sisimba. Kaya nga nakitang kayang diary, kayang biography, may mga inaya kaya yung gawa na mga dimo. Kasi yan na namang sisimba. Bubuklat yung bisamban, Aldo, pero walang sisimba. At kanita, misan king kayang pamanga di, king apong Gino, yapin itang may gumpisang nung hinaos ding tao. Maralong dumapisamban, may giyang mas masala. Iting kakatamong ikaming pari, ing pigaganakan mi kaniting pandemic. Lalo na ngayon king Metro Manila, ibalik lakit ang MECQ. Serada no naman din pisambanda. Kabubuklat na pa, kapilan na pa may muklat. Ne po. Di kami, madali kami may muklat eh. Pero, ing Manila kabubuklat na pa, kailan pa man habalitan ding aliwa, serada niya naman din pisambanda. Yung pigaganakan mi, ikaming pari, pining po tagalang king kakasara buklat na rin pisamban. Namusa dating aldo itang misane la ring taong sisimba. Kanitang panahunang St. San Juan Maria Vianney, deng tao misane lang sisimba. Kaya, katakot-takot na pangadi.
Inggewa ng San Juan, balang magbalik pa si Bayo. Nga pong ginuren tao. Eno makasimba, eno sisimba, eno mamumpisal ng sakramentong tatanggapan ding tao. Makanya ning dadalanan tamong ini. Magkasakit tamo king makanining pamagobra. Tamo pwedeng lumapit, kailangan makadistansya tamo. Pwedeng magpakumpisal nga na, ngunit marayo. Kailangan nating distansya. Magkasakit tamong lalapit. At sana, iting panagkat nakikatamo niting kapiestan, sabihan nakikatamo niting pamasa, anyawara nakatampas si Bayong. Mlawen tayong kikatamong biye kaniting pandemic, kalupa na rin karanasan ding alagad king bangka, king ebanghelyo, yapin itang mitatakutan nala, milalako nala pag-asa, ning bala mo lalbog tana, lalbog tamo kaniting pandemic, tana balo makanatamong uluan, dakal no rin magpanik nga na rin kikatamong medical frontliners, time out, ilaman makarandam lang kalupa ning panandam na rin alagad, bala mo bichitsab ning bangka, bala mo milako nala pag-asa, makapagal na, makamurit na nga tsyo kakimbale, lakang gagawan. Maliktad mo na nga nimbale mo kim pamaglinis. Pamurin yari. Yapin itang makalako ng gana. At iting panagkating nga pong ginuyako nga na, yako'y Jesus. Iting kakatamong dapat palaging pakikwanan. Hanggang ditak mo, hanggang ating distansya, hanggang babawal dala, i-discourage din kaya katamong parishioner sa simba, lalo na ditang kaya katamong elderly, ditang 60 and up. Pero sana kailangan tamo yung nakalapangadi, kalupa na yung pangadi ng San Juan Maria Vianney. Bangka tamo, ingapong ginu, yapin itang iya yung mag-ari kareting panahon na ning pandemic. Iya sana yung magpatok ng kaniti at itingin kaya katamong paninayan. Eta sana mangainipan, eta sana susuko. Yung kaya katamo sana ng kasalpantayanan, kalupa na yung milalabla ko kasalpantayanan ng San Juan Maria Vianney, niyang at king Ars, balana, alang pag-asa uling, alayan dis na parishioner, kigayang parokya. Nakal no rin sisimba, uning magbalik no, lubing hapong ginapauli na. Sana ikaming pari, kami ma-outdated. Ikaming pari, kesana mo rin sumuko kalupa ng San Juan Maria Vianney. Burimi lang lapitan ding tao, pero pwede. Kaya kami ngagawa, yapin itang ipangaraling maipabalita, iking distansya, hanggang at tamo king live stream, o kaya mikakawani tamo, mikakandayo tamo. Pero sana'y tamo tutok ng mga di. Huling sabihan na kikataning ebanghelyo, nga pong Gino has the power, Jesus the power over this pandemic. At sana'y iting kikatamong talanan. Kasi nung ali, kalupa na rin doktora mapapagal, kalupa na rin frontliners mapapagal, hindi rin yung mapapagal kaniting pandemic. Pero nyawaran tamo yung grasya ng apong Gino na sana mayari na iting pandemic. At sana, di na nakatamang pang sikanan, baka nita alabanan tamo, at baka lunto tamong kayabi ni nga pong Ginoo. Balo tamo nakatamang paboren, balo tamong gawayang milagro ni nga pong Ginoo, banang apatok nangan, isablang kaligaligan, adaranasan tamo. San Juan Maria Vianney, ipanalangin mo kami. Talagad ka man po. Manalangin tamo ngayon King Diyos, manipagkalub na kay katamo, ing grasyang tanggap karing aliwa, antimonong makananula, kambe ning karelang kainan, dapat antimurin kambe ring karelang kagiwan, at pamagmalasakit patutu kang Kristo. Karing balang kaidonan ngayungan pong maniga po, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ulitan niya po. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing obispo at pari, para titasan ang ibiya karela ing karampatan akagalangan,
at pagsikapan tayang akit karela i Kristo mismo, akikilos king kapamilataning karelang kasuyuan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing pamuntok at empleyado ng gobyerno, para tilasanang kumilos mitmong katapatan at kalinisan, banding memalen galangan dalo, luguran at pagkatiwalan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing miminalob, harapaning kapagsubukan, at mikakuno king upaya ng Kristo, sana miraras pa ing sabya ng Jesus Karela, abe, karitak mo naman akasalpantayanan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kay katangan, mitmong tula talasanang tatanggapan, ding sablang akakayarapta mo, makwal talaman o kalulu, matalino o mangmang, antimonong makananong i Kristo, tatanggapane ing balang metong kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Iabi tala po karing kaya katamong panalangin ding makatuking kayadwanan, para king kaligtasan ing balang metong kaya katamo laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan daring kapatadtamong miapektuan kaniting coronavirus, para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatadtamong mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan daring kikatamong ega na ganang frontliners, para king kebaita ng Danilo Maglaki, para king special a intensyones dari Christian Joshua Angeles, Ann Paulet Malang, ding DBP employees, Pinky Pelesiano Pangan, Mayet Alfaro, Mary Grace Sabado, Mary Manet Pineda, Leila Abiog, Juliet Masirag, Jonel and Josuel Pamintuan, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, the St. Jude Tadeus Parish Pastoral Council, and the St. Jude Village officers and homeowners. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari, Jesus Simbol, Robert and Mercy Abara, Noel Santos, Rida Tiglao Pineda, Teresita Bondok, Mark Lester Arce, Jose Mercado, Annalino Campo, Merla Mangalos, Erica May Pulusan, Nilo Udan, Alan Guzman, Richard Cabalya, Paswing, Juanito Simon, Marilyn Mangalos, Lydia Manalili. At para king alang anggang kapainawan daring kapatadtamong mayangon na biye, Norma, Ramon Carreon, Edgardo Dalay Jr., Maxima Espinosa, Arturo Bitug, Marcelo, Dolores, Roman, Roberto Lacsina, Mario Yazon, Dominga Mercado, Pedro Aguilar, Marco Junio Somido, Mark Louis Tongyo, Rosita Aguas, Ligaya Lacson, Johnny Sir, Digna Balodong, Magdalena Maglaki, at ding sablang kadadwaking purgatorio, at deta ngalanang makaga na kapakarela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwan tapong sarilitang kapagnasan. Ginoong Jesus, king pamaglakad mi keti king baboyato, dinan mo kaya sanang matibe kasalpantayanan manalig, king kekang upaya at sikanan. Agad mesa nang iabot, inggamat mo, man may kabus kay kami king sablang galigaligan. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Mipuri ka, Ginong Diyos, na meto sikluban, ulining kay kang kayapan, ting kamay ting tinapay ang pangmigay ka,
Tinapem bunga ning kapun at pipagalaning daw para kay kami magawang tinape ning biya. Ipuri yain Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ng metaw sikluban uli ning kekang gayapan, tinggamiting alak kay ambang mi keka. Alak kay bat kingubas at pipagalaning daw para kay kami magawang inumana ning kaladwa. Mipuri yain Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatid, baning kay kadamong daon matanggap ya arapanin Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan saning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligaya ni kayang lagyo, king kaya katamang ikasaplala at ning mabilog ng banala kapulungan. O iba mimiglalang tanggapan mo reting hayin ayampang mi, bilang parangal karing kay kang santo, lalo na kang San Juan Maria Vianney, aminatad king patutuning mayupaya mong sikanan, manano na sa nanging upaya ning Eucharistia, iyatad na kay kami ing kay kang kaligtasan. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Ing ginuman at iliya kay kayo, At kaya kaan timurin, iyat na yoring pusuyo, makayat na no king Ginoo, pasalamadan daying ginuwa Diyos tamo, iti karapat dapat at matulid. tunepin karapat dapat at matuliding pasalamadan dagang barati, at numan karino iba Diyos kang halanganggat lubos mayupaya. Pagkalumeking Santa Iglesia, iting piyestang parangal kang San Juan Maria Vianney. Hagyagan mo kaming kapamilataning banal ng biye. Tuturo mo kami kapamilataning kayang pamanaral, at babye mo ing kekang pamanganlong, anting pakibat ka rin kayang panalangin. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit mingge kang ligaya. Layon makiabe kami kingalangtok ng dangbamamye kapuriyan keka, at ngamingang sasabi. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuya ing banwa ating yato, king kang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapaladya in daratang, king lagyuning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ipay king panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampume, ing pabanalan mo sana reting ayin king espiritu mo, banbarake kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon ko sang loob king pamaylas at kamatayan, kinwa ning tinape at pepasalamat yakeka. Piraso ne at binyene karinggaying disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Iti ing kanakong katawan, ami daon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bad ni kapunan, kinuha na yung kalis. Pasibayang pe pasalamat keka. At binyan yung kalis karinggayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kanite. Iti yung kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Ami bubu para ke kayo at para karing sablang daw. Banketa may patawaran na ring kasalanan dapta niya iti bilang gabi gaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbandayanan. I Kristo meteya, I Kristo sinubliyang mebye, I Kristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panahon. Inyang ini gaganakan mi o ibaing kamatayan at pamanyobli ng mebye ning anak mo, darawon miya keka iting tinape ning biye at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepaliyarian mo kaming matampang talaga darapan mo, ban sumuyo keka. Mapagkumbabaming pagamwa mo, kingi kami ngan sanang mi sulu-sulu,
king katawan at dayang Kristo ti puna na kaming anting metong ning banalay Espiritu. Kanakan biyo ipaing isang iglesia mong makalaganap king meto yatu, baan mi ganap king lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at i Florentino kaya kaming Obispo at di sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatid ning pepainawan at maninayang subling mi, at di sablang mayang unabiye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabi ng Maria, ing Birhen Indunin Diyos, isano siyang kanyang esposo. Kayabi ring apostol, San Juan Maria Bernea, di sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, urian dakat paligayan, kapamilata ng Yesu-Kristong kaya kang anak. King kapamilata ng Kristo, kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kagamning banalay Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Amen. Ngani po, hindi mo nga nanginampun, hindi katamong malugod agino, maus na mong enikeya, karingamanong tiro na kaya katamo. Ibami acuban wa, mi samban ngeng lagyu mo, datang ke kami, hingkayarian mo, mi pamintuan yung loob mo. Keti king yato at king banwa, mi pamintuan yung loob mo. Hingkakanan mi, Aldo, Aldo, ibiemu ke kami, King Aldo ngeni, ati patawad mo ke kami, ring salami ke eka. Anting pagmamatawad mi, karing mi kasala ke kami, emu ke ipay sa ulking tukso, nunay kabusking marok. Ikabos mo kami o Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kabayapan king banawon me, ban king kasaupan ng kang pakalulo, parati king mi kabus king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kay kaming dalapangabos. Puling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alananga. O ginuming Heso Kristo, sinabi mo karing kay kang apostol, ing kabayapan lalakwan ko kay kayo, ing kabayapan ko babiye ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan me ang panbilugan agpangking kaburian mo. Ikang mabibiye at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kabayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At keka antimurin. Ipakita po ngening misasan metong tamo, king kabayapan. Kapayapan po kay kayong sabla. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kami ing kapayapan. Ngayon kay katamong malugod at maya paginu Yesu Kristo, iyeng kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayaws king dulang ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat tigkas miya ing amano mo, kumayap na ako.
Katawan ng Kristo, Amen. Pilasan yu at subukan ing kaya paning Ginoo. Tumulaya ing taong kayang magsantungan. manalangin damo. Oy baming tutong mayupaya, kapamilataning kay kaming lugod at pamanyamba, ikesa ng makisulo kaniting banal mong dulang, paratiming apakyapusan ng alimbawa ng San Juan Maria Vianney, itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Siklod dangan po. Ing oratio imperata. Manalangin tamo. O Diyos sa ipame, lalapit kami kega kaniting masipit a pamangailangan me. Aduan mi kega, ing kambila na tingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakal na tao. Ipanalangin mi ngantabayanan mula, ring taong may tutukan maninton panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambila na tingatan mula, ring sablang doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Pan makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasa ng malalagwa,
Ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alan hanggang kapaynawan detang meyangu na biye. Pagkalam mo ke kami ing grasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami para king ikakayap daring sabla. At ban makasahop kami karetang atsu king pamangailangan. Ibani ka pumikhe ka, ing patuknangan mo sana ing pangakalat na niting virus at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti king kapamelataning kinuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiye ampon magari kambe mo, king kameto nga ning banalay Espiritu Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlungo kabanal-banalan na hinduning Diyos. Hemo sana pisawiling aklis mi king kakulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. patulunan ming San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Juan Maria Vianney, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Bayo po yung pamupo sa bendisyon. Pasalamatan tayo mo po ining meki San Metong kaniting banala kapag masusan king kapiesta ng San Juan Maria Vianney iya mong Reverend Father Edwin Visda. Ne po, at suya po ngeni karin king Diocese of Daet, Camarines Norte. At meging parokyano ke po king mumuna kong parokya karin king Holy Rosary Parish, Bulacus, Masantol. At iyo po ako kutang yamong Edwin, tauli ke pong mikit 2016 ba? Inyang makoko king Bulacus. So 4 years na kay ngay mikikit. Ngay kaniting kapiyastanan ning kay kaming patron, patulunan, daring pari, mikit kami. Nepo, labine pong 8 banwang pari. 18 years neng pari yamong Edwin. Anti mo pong kapasalamatan tamo kayo, kaniting pamagbisita na kining kay katamong parokya at pamagkasan metong na kaniting banal kapag masusyan, palakpakan tayo po iyamong. Among, nakala salamat po. Inginu manatili yake kayo, At keka antimurin. at bendisyonan ako nganing Diyos sa mayo bayang tuto, ingib pa, ating anak, ating banalay Espiritu, Amen. ing banalamisa, midaune, umen ako ngeni king kapayapa ng Kristo. Salamat, King Diyos.